Tēnā koe e te Tiamana, tēnā, Tēnā koe. Tēnā koe. I te mea ko tēnei te wiki o te reo Māori, me tuku au i taku kōrero i roto i te reo o ngā mātua o ngā tūpuna ki a tātou i tēnei pō. Kia whai wāhi au, Mister Chairman, ki te kōrero, ki taku kupu whakahaunga, ka mutu kia taea ai te whakamārama ki te āhuatanga o tāku kupu whakahaunga. Mister Speaker, āpōpō, kia eke ki te tuawhā o tēnei marama i te tau 1868, i eke mai ngā mema pāremata e whā ki roto i ngā pakitara o tēnei whare. Nō reira me whakanui tātou i te ekenga mai o ngā Māori, ngā Māori tuatahi ki roto i tēnei whare āpōpō. He aha i haramai ai rātou ki konei? He tikanga ia kia whai wāhi te reo Māori i roto i ngā nekeneke o te Whare Pāremata. Ka mutu, e ai ki tā tētahi o aua mema, e ai ki tā Tareha Te Moananui, te mema pāremata me kī taku mōhio mō Te Tai Rāwhiti, Nāna tonu te kāwanatanga i āki ki te hanga i ētahi ture pai, ture pai mō te Māori me te ao Pākehā. Koinei tāna whakahou i te wā i eke mai ia ki roto i te Whare Pāremata. Arā anō a Hone Paratene Tamanuiārangi mō te Tonga, a Takarangi me te Kīngi a Te Rangi Paetahi o Te Tai Hauāuru, ā, ka mutu ko Tareha Te Moananui o Te Tai Rāwhiti, ko, ko Frederick Russell nō roto o Te Tai Tokerau. Koirā rātou ko nā mema. Nā rātou te kī me hanga te kāwanatanga i ētahi ture pai mō te ao Pākehā, mō te ao Māori, mō tātou katoa. Nō reira, anei tātou, 145 tau i muri mai, e pēnei anō te āhuatanga o ngā mahi kai mua i a tātou. Nō reira, ā, kāti. Koinei au e whakaara ake i taku kupu whakahounga ki roto i te Whare Pāremata i te mea e kore te Pāti Māori e tautoko i tēnei pire i tōna hanga i tēnei wā. Nāku, nā te Pāti Māori tonu i kōkiri tētahi kupu whakahounga ki te whakaara ki tētahi tikanga kua roa mātou e kōrero, e, e kōrerotia ana, kua roa e kōrerohia ana e mātou, arā, kia whai wāhi te Tiriti o Waitangi i roto i ngā nekeneke o te Whare Pāremata. Ko te Tiriti o, he aha te take kua, kua huri atu ki te Tiriti o Waitangi? E, i te mea, ana, mā te Tiriti o Waitangi i whai wāhi te kāwanatanga ki konei, ki Aotearoa nei. E, ka mutu, I roto i te Tiriti o Waitangi ā-Pākehā nei, ko te kupu kāwanatanga. He aha te tikanga o tērā ki tēnei pire? Ah, ko te whakatinanatanga o te kāwanatanga ko ngā tari o te kāwanatanga. Mā reira ka whai wāhi ahau ki te kōrero mō te whānuitanga o te Tiriti o Waitangi i roto, i roto i tēnei pire. Mister, Mister, e te Tiamana i, nāku tonu tētahi kupu i whakatakoto ki mua i te Whare Pāremata, me te, me taku whakamārama ki a koe, i tuhi reta mātou ki te Minita mō tēnei o ngā kaupapa ki te Hōnore Tākuta Jonathan Coleman ki te kī atu me whai wāhi te, te, tētahi kupu kōrero mō te Tiriti o Waitangi o roto i tēnei pire, engari, e, kāore, kāore i ārō mai. Hāunga, kei konei te Whare Pāremata, ka riro mā tātou tērā e whakatika. Mister Speaker, ko, Mister, e te Tiamana, e, kia pēnei tonu taku kōrero ki a koe. Kāore tētahi kupu mō te Tiriti o Waitangi i roto i tēnei pire. Ko tā mātou ko te kē atu kei te hē rawa atu tērā. Mēnā ka whai wāhi tētahi rārangi kōrero mō te Tiriti o Waitangi i roto i tēnei pire, ko te tino pūtake o tā mātou āki i tēnei take, e, ko te kī atu, ki ngā tumuaki, ki ngā kaihautū o ngā tari kāwanatanga, kia tuhia i roto i wā rātou kupu whāinga ngā tāhuhu kōrero o tēnā tari, o tēnā tari, o tēnā tari o te kāwanatanga, i ō rātou ake hiahia, ō rātou tūmanako, ka mutu, wā rātou whakatau mō ngā painga ka pā mai ki te iwi Māori, ka mutu ko ngā te hunga manene ka eke mai ki Aotearoa nei. Mā reira pea ka kite mai ai he painga. I ngā tau kua hipa ake, kua rongo nei tātou i ngā rārangi kōrero e hia kē nei e mea ana, kei raro te ao Māori e putu ana, ā-mātauranga, ā-hauora, ā-whare karukaru nei, kei reira tonu te ao Māori, ā-whare, ā-whare herehere nei. Mēnā ka taea e tātou te tuku i tētahi kupu kōrero mō te Tiriti o Waitangi i roto i ngā kupu whāinga, e te Tiamana. Te Ira Flavell. Mēnā ka taea e tātou te kī atu ki ngā, ki ngā tumuaki o ngā tari o te kāwanatanga me whakarite rātou i ētahi rārangi kōrero e hāngai tonu ana ki ngā hiahia o te ao Māori, mā reira pea ka kitea mai ai he painga. Nō reira, kei roto i tēnei pire, ko tā mātou ko te atu, ana ko te State Sector, State Sector Act, Crown Entities Act, Public Finance Act, me whakarite i tētahi kupu ki a rātou, ki te kī atu me whai i tēnei kaupapa, mā reira ka taea e tātou te whakamātautau i a rātou, kātahi, ā, mēnā āe rānei i eke ki tā rātou i kōrero ai, i whakatakoto ai, i tuhi ai, kāore rānei. Ki te kore, ā, panaia, panaia, kāore wā rātou take. Engari, i tēnei wā, kāore tētahi paku whakaritenga e pē, e, e pērā ana i roto i ngā nekeneke o ngā tari o te kāwanatanga. Nō reira, ko tā mātou i roto i tērei rārangi, i tēnei wāhanga o te pire, he kupu kōrero mō te wāhanga tua, tuarima, clause 5, e āki ana, ā, kia, e āki ana ngā tari o te kāwanatanga kia pēnei tonu, kia āmene atu ki te Tiriti o Waitangi, ka tahi, ka rua ka whai wāhi anō hoki i roto i wētahi atu o ngā wāhanga o te pire. Ā, nō reira waiho ake tērā ki reira. Kotahi pea, e rua pea ngā kara, nā, nā wā ka tuaki au ki te whakamārama, ā, i, i ngā hiahia, ā, o te Pāti Māori. Ā, Mister Chair, ā, e te Tiamana, e te Tiamana, koinei nā te tino pūtake o tēnei pire, ahakoa poto, ahakoa poto, Inā kē te nui o ōna toronga, inā kē te nui o ōna whāinga, inā kē nā te nui o ōna painga mēnā ka whakaaetia mai e tēnei whare ki tāku, tāku kupu kōrero. Kei reira tonu kei te clause 102, 162 he wāhi anō rā kei roto i tētahi wāhanga anō o te pire e kī ana Anei tētahi huarahi me whakatuwhera i te kuaha o te kāwanatanga kia whai wāhi ki te tohutohu anō hoki i ngā tari o te kāwanatanga ki te whaiwhai haere i ngā, i ētahi pānga i tua atu o ngā mea e kitea nei e tātou i tēnei wā mō te iwi Māori, ka mutu, mō ngā, mō ngā momo iwi katoa e noho mai nei i Aotearoa nei. Arā, nō reira me titiro tātou ki tērā, arā, 162, tērā wāhanga tērā. Ka mutu, ehara i te mea he nui nā mea i tua atu o tērā, engari, mā tēnei kaupapa ka whai wāhi tētahi akiakina o te Kāhui Tikanga Tangata, arā, ko te Human Rights Commission e te Tiamana, i roto i wāna kōrero i ngā tau ko hipa ake, ko nāna tonu te kōrero, ki te āta titiro ki te āhuatanga o te noho tahitanga o te ao Pākehā me te ao Māori, ka mutu me āta rangahau, me āta arotake i ngā ture o roto i ngā whiriwhiringa o tēnei motu kia whai wāhi ngā tikanga, ngā ahurea o te ao Māori i roto i ēnei āhuatanga katoa. Engari, mō tēnei pire, kāore mātou te Pāti Māori i te tino kite i tērā, koinei mātou i whakatakoto nei i tēnei kaupapa, i tēnei kōrero ki mua i te aroaro o tēnei Whare Pāremata. Te tūmanako ia, ana ka āmine mai, ka tautoko mai tēnei whare i te, i tēnei kupu whakahou ki mua i te Whare Pāremata, ana mā reira pea ka eke ki te taumata e wawatatia ana e mātou o te Pāti Māori. Nō reira, tēnā koe, kia ora tātou. Oh, gee. What am I?